فاعبد الله مخلصا له الدين، ألا لله الدين الخالص. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، إخوتي في الله، ما زال حديثنا موصولا في دراسة شرح التمهيد لشرح كتاب التوحيد لشيخنا الفاضل الصالح ابن عبد العزيز آل الشيخ حفظه الله تعالى، وما زلنا في باب ما جاء في الاستسقاء بالأنواء. أخنا قيس عندك المد، يقرأ المد، يقرأ من قوله: ولهما عن زيد بن خالد الجهني. ولهما عن زيد، هذا الحديث نعم. ولهما عن زيد بن خالد رضي الله عنه قال: صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية على إثر سماء كانت من الليل، فلما انصرف أقبل على الناس فقال: هل تدرون ماذا قال ربكم؟ قالوا: الله رسوله أعلم. قالوا: الله رسوله أعلم. قال: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر، فأما من قال: مطرنا بفضل الله ورحمته، فذلك مؤمن بي كافر بالكوكب، وأما من قال: مطرنا بنوء كذا وكذا، فذلك كافر بي مؤمن بالكوكب. ولهما من حديث ابن عباس معناه، وفي قال بعضهم: لقد صدق نوء كذا وكذا، فأنزل الله هذه الآية: فلا أقسم بمواقع النجوم، إلى قوله: تكذبون، سورة الواقعة. نعم، فأنزل الله هذه الآية. الآيات لا الجمع أو المفرد؟ لا مفرد، عفوا جمع. الجمع، فأنزل الله هذه الآيات. نعم، لا أظن مفرد، إنه منصوب في نسختي، علامات نصبه الفتحة. في نسختي هو الجمع من الآية، هذه الآيات. أنزل الله هذه الآيات، وهذا هو الأصح، لأن في آيات عديدة. نعم، من سورة الواقعة. طيب، فقال المؤلف رحمه الله تعالى: ولهما من حديث ابن عباس رضي الله عنهما بمعناه، وفيه قال بعضهم: لقد صدق نوء كذا وكذا، فأنزل الله هذه الآيات أو الآية: فلا أقسم بمواقع النجوم،
إلى قوله تكذبون، وهذا ظاهر. Donc il poursuit ici l'auteur, rahimahullah ta'ala, toujours dans le chapitre concernant l'istisqa bil anwa, le fait d'attribuer la pluie aux étoiles, d'attribuer la tombée de la pluie aux étoiles. Al-anwa bima'na al-nujum. Il dit walahuma, c'est-à-dire rapporté par les deux, al-Bukhari et Muslim. Dans le hadith d'Ibn Abbas, radiallahu anhuma, où il est dit que le prophète a dit, sallallahu alayhi wa sallam, que certains parmi les Arabes, ils disaient que l'étoile a été véridique, fi kada wa kada, en ceci et cela, concernant la tombée de la pluie. Dans le sens où c'est comme si l'étoile avait exaucé les vœux des gens, avait exaucé les invocations des gens, et ont été véridiques dans leur exaucement de ces souhaits, concernant notamment la tombée de la pluie. Et c'est alors qu'Allah tabaraka wa ta'ala descendit ces versets-là de la sourate Al-Waqi'a, où dans le sens, Allah dit « Fala uqsimu bima waqi'in nujum » c'est-à-dire « Fala uqsim » bima'na ta'kid huna laysa nafi wa ta'kid. Certes, je jure, bima waqi'in nujum, sur la position des étoiles. Sur la position des étoiles. Jaïd. Wa innahu la qasamun law ta'lamuna 'azim. Et si vous saviez, c'est un serment immense, solennel. Innahu la Qur'anun karim. C'est certes un Coran noble. Fi kitabin maknun. Dans une tablette préservée, conservée, Louh al-Mahfouz, yani. La yamassuhu illa al-mutahharun. Ne le touche que les purifiés. Tanzilun min rabbil alamin. Yani une descente progressive de la part du Seigneur de l'univers. Tanzil. Là, on voit que yani le Coran, il est descendu d'en haut. Ce qui montre que Allah, il est en haut. Vous voyez? Et justement, l'importance de bien traduire aussi les termes, ces termes-là qui sont relatifs à la aqida, à la croyance de la personne, qui consiste à croire qu'Allah, tabarak wa ta'ala, فوق السماوات والأرض, فوق عرش, il est en haut, au-dessus de son trône, des cieux, de la terre. Et ce n'est pas pour rien qu'Allah tabaraka wa ta'ala utilise des termes comme tanzil, qui veut dire le fait de faire descendre. Jaïd, donc le Coran, il vient d'Allah, donc il descend vers nous. Car je vois beaucoup dans les traductions, même dans la traduction qui est derrière nous, qui est soi-disant yani, et irréprochable, ils traduisent par révélation. Là, la révélation, c'est le wahi. Wahi. C'est ça la révélation. Mais tanzil, le fait de faire descendre quelque chose. C'est une descente de la part d'Allah tabarak wa ta'ala. Donc la révélation, yani, il se peut que tu doutes de la croyance de la personne. Est-ce qu'elle renie le fait qu'Allah il est en haut? C'est pour ça qu'elle traduit par révélation. Jaïd, donc tenzil, le fait de faire descendre quelque chose. Du verbe nazzala yunazzilu, tenzilan. D'accord? Tenzilu min rabbil alamin, zidu. Hein? Là. Afa bi hadha al hadith antum mudhinun. Yani fi bi hadha al hadith ay al Quran al Karim. Antum mudhinun ay takfuruna bihi? Takfuruna bihi? Est-ce que dans le sens Allah dit, est-ce que c'est de ce discours, yani le Quran al Karim, que vous traitez de mensonge? Et plus littéralement, mudhinun, ça vient de le verbe dahana, ou adhana, yudhinu, qui vient de al-mudahana. On a vu c'est quoi al-mudahana? Fi durusina, fi l'adab. C'est quoi al-mudahana, abama? Walid?
En gros, passer là pour moi, pour une chose de la dunya. Pour une chose de la dunya. Délaisser din, la religion, pour quelque chose de la dunya. Voilà. Hadi mudahana. Et tark din li salah ad dunya. Tark din li salah ad dunya. C'est-à-dire faire des concessions dans la religion pour des intérêts de cette dunya, de ce bas monde. D'accord? Donc en gros, Allah tabarak wa ta'ala nous dit clairement: Afabihadal hadithi entum mudhinun, faites-vous des concessions dans la religion, dans le sens délaissez-vous ce Coran pour des intérêts de la dunya, des intérêts terrestres, l'argent, hein, la réputation, la position dans la société, les places. Entum mudhinun. Qu'est-ce que ça veut dire? On a expliqué ça. Qui peut nous expliquer ce ayah? Vous voyez, parce que si on traduit littéralement, on ne va pas comprendre. Et vous faites de vos ressources le fait que vous traitiez de mensonge. Qu'est-ce que ça veut dire? Mehdi. C'est-à-dire que c'est quoi? Qu'est-ce qu'ils font alors? Qu'est-ce qu'Allah leur reproche? Il leur reproche quoi? Plus précisément? Plus précisément? Yani taj'alouna shukra rizqikum. Yani votre remerciement des bienfaits d'Allah tabarak wa ta'ala, c'est quoi? Et que vous traitiez de mensonge notre message? Et notamment comment? En attribuant la pluie aux étoiles. En attribuant la pluie aux étoiles. C'est-à-dire, au lieu de remercier Allah tabarak wa ta'ala pour la pluie, les fruits, les céréales, la nourriture, qu'est-ce que vous faites? Vous dites que c'est les étoiles qui font tomber la pluie. فَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ واضح؟ الحمد لله. وهنا تنبيه في هذه المسألة وهو ما يحصل أحيانا من بعض الناس من أنهم يقولون في الوسم. الوسم هو مطر أول الربيع. مطر أول الربيع يسمى وسميا. جيد. فيقولون في الوسم مثلا إذا طلع يعني هذا الوسم يأتي المطر. إذا طلع يأتي المطر. ونجم سهيل كذلك. إذا طلع نجم السهيل ماذا؟ فيحصل كذا وكذا ونحو ذلك. Donc il y a une question ou une parole qu'on entend parfois. Certains disent au sujet de Al-Wasmi, qui est le nom de la pluie, la première pluie du printemps. D'accord? La première pluie du printemps. Ils l'appellent Wasmi. Et certains disent lorsque Al-Wasmi arrive, la pluie arrive. D'accord? Lorsque Al-Wasmi arrive, la pluie arrive. Ou la période, la saison de la pluie arrive. D'autres disent par rapport à l'étoile de Suhail. Comment on dit en français l'étoile de Suhail? Canopus. L'étoile de Canopus. Suhail. Comment on dit en français l'étoile de Shi'ara? وَأَنَّهُ وَرَبُّ الشِّعْرَى. Shi'ara, c'est une étoile. Comment on dit en français? Hein? Sirius, l'étoile de Sirius. Donc, lorsque vous lirez la sourate Najm, vous saurez que ici, Shi'ara, c'est Sirius. Et Suhail, c'est Canopus. Certains disent donc, lorsque cette étoile, elle apparaît, il va se produire ceci et ça. C'est Ahsul Kadar. فَهَذَا الْقَوْلْ كَمَا علمت له حالان. الحالة الأولى
أن يقول ذلك معتقدا أن النجم أو البرج الذي أتى هو زمن جعل الله سنته فيه أنه يأتي فيه المطر، وإن شاء الله سيأتي مطر ونحو هذا. فهذا جعل للوسم زمنا أو لنجم السهيل زمنا، فهذا جائز. Donc, comme on a vu déjà, on a deux possibilités ou deux interprétations possibles à travers leurs paroles. La première, si la personne, elle dit ça, en ayant la croyance que l'étoile ou la constellation est juste un indicateur de temps, zaman, une alama zamaniya, un indicateur de temps, qu'Allah tabarak wa ta'ala a bel et bien mis en place, yani, et indiquant la saison des pluies, maintenant, ou la saison du froid, ou du chaud. Voyez ? Et que lorsque cette période, elle arrive, on sait que c'est une indication de temps qu'il va beaucoup pleuvoir, ou qu'il risque de neiger, ou qu'il va faire chaud ou froid, etc. Jaïd ? Donc, le fait de considérer cette pluie ou l'apparition de cette étoile comme un indicateur de temps, eh bien ceci, bien sûr, est quelque chose de permis. Il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de croyance derrière. C'est juste une indication et un signal. والحالة الثانية أن يقول الوسم جاء وسيأتي المطر أو طلع النجم الفلاني وسيأتينا كذا وكذا معتقدا أن هذا الفصل أو ذلك البرج أو ذلك النجم سبب. شوفوا الفرق بينهما. في الحالة الأولى يعتقد أنه علامة زمنية فقط، زمن وقت. أما في الثانية فيعتقد أنه سبب لنزول المطر، هذا شيء آخر. وسيأتينا كذا وكذا. جيد؟ نعم. فهذا كفر، هذا كفر بالله سبحانه وتعالى. ونسبة للنعمة لغير الله، واعتقاد التأثير أشياء لا تأثير لها. Et la seconde interprétation qu'on peut donner à ce genre de parole, lorsque la personne dit le vent est arrivé, donc la pluie va tomber, ou l'étoile est apparue, donc la pluie va tomber. Si elle a la croyance en disant ça, que c'est la saison, ou que c'est la constellation, ou que c'est l'étoile ou la planète qui est elle-même une cause, c'est une cause et pas un indicateur simple, mais une cause de la tombée de la pluie, dans ce cas-là, est-ce que c'est permis, Gary? Non. C'est même du kufr. C'est même du kufr. Cela relève de l'incroyance. Et cela relève à attribuer un bienfait qui est la pluie à autre que Allah tabarak wa ta'ala. À attribuer la pluie à l'étoile, la planète, la constellation, hein? La saison. Non, ce n'est pas la saison qui fait que, qui est une cause de pluie. La saison est un indicateur de temps, c'est tout. Pas plus. Mais ce ne sont pas des causes. Jaïd. Et donc cela revient à croire que ces choses-là ont une répercussion, yani direct, sur les événements de la terre. Jaïd. فينبغي أن يفرق بين ما يستعمله العوام من جعل تلك المواسم والنجوم أزمانا وأوقاتا للمطر أو للبرد أو الحر وبين نسبة أهل الشرك والضلال الأفعال للنجوم إما استقلالا وإما
ala wajhi tasabbub. Donc il faut bien faire la différence pour ne pas tomber dans ni l'extrémisme ni le laxisme, mais toujours le juste milieu. Et lorsque une parole te semble ambiguë, eh bien, la personne doit préciser le fond de sa pensée. Qu'est-ce qu'elle veut dire par là? Lorsqu'elle dit « le vent est apparu, donc la pluie va tomber » ou « l'étoile de Sirius » ou « l'étoile de Canopus est apparue, donc la pluie va tomber ». Qu'est-ce qu'elle veut dire par là? Eh bien, on doit faire la différence. Jaïd, soit la personne croit que ce n'est que des indications temporelles, dans ce cas-là c'est permis, il n'y a pas de mal, des choses qui indiquent dans le temps qu'il va pleuvoir, qu'il va faire froid, qu'il va faire chaud. D'accord? C'est le même jugement que les prévisions météo, qui sont constatées et vues par des télescopes ou là des satellites, des engins qui nous permettent de voir l'arrivée des nuages, etc. Donc, on prévoit que les nuages vont arriver à tel endroit, à tel et tel, en tel et tel jour, à telle et telle heure, etc., etc. Des prévisions qui sont souvent très précises, en plus, alhamdoulilah. Jaïd. Mais, encore une fois, ce ne sont que des indicateurs de temps. Rien de plus. Mais si la personne, en disant ça, elle attribue la tombée de la pluie à ces choses-là, en croyant que ce sont des esbeb, des causes, ou encore pire, ce sont les créatures elles-mêmes qui font tomber la pluie, هذا كفر بالله. إما كفر أصغر إما كفر أكبر. D'accord? Donc ça c'est ce que croient les associateurs, les égarés, qui attribuent ces choses-là aux étoiles de façon soit indépendante de la volonté d'Allah tabarak wa ta'ala, en disant que ces étoiles-là font elles-mêmes pleuvoir, ou soit à la wajh at-tasabbub, en disant que ce sont des causes qui font qu'Allah tabarak wa ta'ala fait tomber la pluie, alors que Allah jalla wa ala n'en a jamais fait des causes. Fa hada kufrun asghar. Wadh. Alhamdulillah. Ninteqil ila al-masail. Qais iqra inshallah. فيه مسائل الأولى فيه مسائل الأولى تفسير آية الواقعة الثانية حسبك طيب donc on voit ici les enseignements que l'on tire de ce chapitre là. Premièrement, il dit le cheikh, l'auteur رحمه الله تعالى, تفسير آيات الواقعة, donc les versets mentionné par l'auteur, rahimahullah ta'ala, lorsque il mentionne les versets de la sourate Al-Waqi'a qu'on a expliqué il y a quelques minutes. Thaniya. Al-arba'u allati min amr al-jahiliya. Naam, dhikru al-arba'u allati min amri al-jahiliya. Deuxièmement, les quatre spécificités qui sont propres à l'époque pré-islamique. Les quatre spécificités qui sont propres à l'époque pré-islamique. Qui nous les rappelle, Inch'Allah Ta'ala? Être fier des qualités de ses ancêtres, s'en enorgueillir. Ahsan. Des qualités de ses ancêtres. Hada huwa al-fakhru bi al-ihsan. Na'am. Ensuite. Dénigrer la famille des ancêtres des gens. Non. En les insultant, en les dénigrant, en les injuriant. Attribuer la pluie aux étoiles. Non. Hada wa al-istisqa bil anwa. Quatrième. Bilal. Non. Al-niyaha. النياحة. هذه الأربعة هي الطعن في الأنساب والفخر بالأحساب والاستسقاء بالأنواء والنياحة أي على الميت. على الميت. Et la quatrième chose, le fait de se lamenter en criant,
en proférant des paroles qu'Allah tabarak wa ta'ala n'aime pas lors de la perte d'un proche ou d'un être cher. نعم قيس الثالثة الثالثة ذكر الكفر في بعضها نعم ذكر الكفر في بعضها أي في بعض هذه الأربع كفر ولا شك أن الاستسقاء بالنجوم كفر بالله تبارك وتعالى لكن هل النياحة فيها كفر هل الفخر بالأحساب فيه كفر أو يطعم بالأنساب فيه كفر لا تستعجلوا إذن الاستسقاء بالأنواء هذا كفر بالله تبارك وتعالى إما أصغر إما أكبر صح وكذلك الطعن في النسب وكذلك الطعن في النسب وكذلك النياحة فيها كفر الدليل حديث الرسول الله صلى الله عليه وسلم قال اثنتان في الناس اثنتان في الناس هما بهم كفر هما بهم كفر الطعن في النسب والنياحة على الميت فإذا قال المؤلف ذكر الكفر في بعضها Donc on a dit, il n'y a pas de doute que le fait d'attribuer la pluie aux étoiles est une forme d'incroyance, de kufr. Mais également, il y en a deux autres que le prophète a qualifié de kufr. Il a dit, dans un hadith, deux choses chez les gens relèvent du kufr, de l'incroyance. Le fait de dénigrer la lignée, la famille, la généalogie des gens en insultant yani, les ancêtres des personnes et la lamentation sur un mort dans le sens où ces deux-là font partie des habitudes des incroyants font partie des coutumes des gens avant l'islam هذا هو معنى الكفر هنا D'accord? Le fait de se lamenter, de crier, d'hurler, de se frapper ou se déchirer les habits lorsqu'on a perdu quelqu'un, ou le fait d'insulter les morts des gens ou là, les ancêtres et de rabaisser yani, la généalogie et la parenté des gens, ceci fait partie des habitudes des kuffars, des incroyants. Et l'islam, il est venu pour éradiquer tout cela. D'accord? Ceci est le tafsir, donc, de la parole du prophète. Huma bihim kufr. Et huma bihim adat kufar. Adat al kufar. Là. Hatta askhar. Laissa bi kufr askhar. Ou la akbar. Le mana adat kufar. D'accord? Lakin yadullu ala. أنهما كبائر من الظنون mais ça nous montre quand même que ce sont des péchés majeurs واضح نعم et d'autres savants ils disent que le prophète صلى الله عليه وسلم les a appelés كفر لأنهما يؤديان إلى الكفر car ces deux-là si tu ne les délaisses pas et tu ne t'en repens pas Cela amène vers le kufr. Cela amène, yaddiyan ila al-kufr. Nas'alullah salamat al-afiyah. Fa al-rabi'a, Qais. Al-rabi'a, anna min al-kufr ma la yukhriju min al-milla. Ma la yukhriju. Ma la yukhriju min al-milla. Quatrièmement, eh bien on voit que parmi les actes qui sont qualifiés de kufr, d'incroyance par le prophète lui-même, sallallahu alayhi wa sallam, il y a des choses qui n'excluent pas de la religion. Comme le fait d'attribuer aux étoiles la pluie en croyant que ce sont des causes. Celui qui a cette croyance-là ne sort pas de la religion. D'accord? Car c'est du kufr asghar. Et on a vu que parmi les différences entre le kufr asghar et akbar, le fait que asghar
n'excommunie pas de la religion, alors que l'Akbar, lui, excommunie. Et bien sûr, le fait de se lamenter niyaha, ou le fait de dénigrer la généalogie et la parentalité des gens, ceci ne fait pas sortir de la religion. Sauf si, bien sûr, à quel moment tu veux, cela fait sortir de la religion? À quel moment? Hein? Pour niyaha, ou le ta'anu, ou le fakhru. Hein? Ce n'est pas une cause, mais que c'est la chose elle-même qui a... Non, là, on parle de l'alimentation. Niyaha. L'alimentation. C'est-à-dire la parole, le fait de renier le destin qui sont mauvais. Comment tu pourrais renier le destin? Non, c'est pas ça. Ben. Ahsant. Ahsant. Filistihlal. Filistihlal, bien sûr. Celui qui dit que niyaha, t'ajouz, c'est connu que dans la religion islamique, que crier, parler fort, se lamenter, se déchirer les habits, quand on perd quelqu'un, c'est interdit, c'est en islam. Donc celui qui dit que c'est halal, d'accord, frère Billah. Ou celui qui dit que c'est halal de dénigrer la généalogie, les origines des gens, la famille des gens, les ancêtres des gens, et qui dit que c'est permis de faire ça, d'accord, frère Billah. Bien sûr. D'accord. Al-Khamisa. قوله أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر بسبب نزول النعمة. نعم. إذن الخامسة قوله هذا في الحديث القدسي أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر بسبب نزول النعمة. فإن الناس ينقسمون عند نزول النعمة إلى مؤمن بالله وكافر به. وقد سبق بيان حكم إضافة النزول للمطر إلى النوع. فالواجب على الإنسان إذا جاءته النعمة أن لا يضيفها إلى أسبابها مجردة عن الله تبارك وتعالى. لا تضيف النعمة مجردة عن الله تبارك وتعالى أو إلى أسبابها مجردة، بل يعتقد أن هذا سبب محض إن كان هذا سببا. مثال ذلك رجل غرق، رجل غرق في بحر ماء، وكان عنده رجل آخر قوي فنزل في الماء وأنقذه، فإنه يجب على هذا الرجل الذي نجا أن يعرف نعمة الله عليه، أن يعرف نعمة الله عليه. ولولا أن الله أمر أمرا قدريا وأمرا شرعيا أن يوقظك هذا الرجل ما حصل إنقاذ. فأنت تعتقد أن هذا سبب محض. Cinquième point, il dit ici la parole d'Allah tabarak wa ta'ala dans le hadith al-Qudusi, où il dit les certains parmi mes serviteurs se retrouvent au matin croyant en moi et incroyant, yani aux étoiles, par rapport à la descente des bienfaits. On a vu le hadith. Donc on voit dans ce hadith Qudusi que les gens se divisent en deux catégories concernant les bienfaits, la descente des bienfaits. On a la catégorie de ceux qui croient en Allah tabarak wa ta'ala et qui ont mécru aux créatures. Et on a vu donc le jugement d'attribuer la pluie aux étoiles. On l'a vu, alhamdoulilah. Il est obligatoire pour l'être humain, lorsqu'Allah tabarak wa ta'ala descend un bienfait sur lui, de ne pas l'attribuer aux causes uniquement, indépendamment d'Allah tabarak wa ta'ala. Non, attribue-la directement à Allah jalla wa ala. Ihmadillah, alhamdulillah.
c'est Allah tabarak wa ta'ala qui a descendu sur moi ce bienfait. Ne l'attribue pas aux causes. C'est vrai, il y a des causes. Il se peut qu'il y ait des causes, bien sûr. Parmi les humains, qui peuvent être des causes de bien pour toi. Mais attribue le bienfait directement à Allah tabarak wa ta'ala. Et ne l'attribue surtout pas aux causes. De manière indépendante d'Allah tabarak wa ta'ala. Car cela relèverait du shirk. Au contraire, tu dois croire que ce ne sont uniquement des causes et rien d'autre. Exemple. Un homme qui est en train de se noyer dans l'eau. Et à côté, il y a un autre homme qui est assez fort pour descendre dans l'eau et le sauver. D'accord? Et le sauver. Donc, il est obligatoire pour celui qui a été sauvé d'attribuer ce bienfait-là du fait qu'il ait été sauvé à Allah tabarak wa ta'ala. Et de dire, c'est Allah jalla wa ala qui m'a sauvé. Et que si Allah tabarak wa ta'ala n'avait pas décrété qu'il allait être sauvé, eh bien, il se serait noyé. Et personne ne l'aurait sauvé, si Allah l'avait voulu. Donc, si quelqu'un est descendu dans l'eau pour le sauver, ce n'est que grâce à Allah tabarak wa ta'ala. Dans son cœur, fi qalb, il ne faut qu'il y ait qu'Allah tabarak wa ta'ala, personne d'autre. Personne d'autre. Il remercie bien sûr celui qui l'a sauvé. Mais avant tout, il loue Allah tabarak wa ta'ala. Il loue Allah jalla wa ala et il doit croire que c'est Allah tabarak wa ta'ala qui l'a sauvé. Jahid. Et que cet homme-là n'est qu'une simple cause parmi tant d'autres. Amma in gharq wa yassara Allah lahu fa kharaj. Fa qala innal wali الفلاني أنقذني فهذا شرك أكبر لأنه سبب غير صحيح ليس بسبب الولي ولا الميت الفلاني قد أنقذني من الماء من الغرق ثم إن إضافته إليه لا يظهر منها أنه يريد أنه سبب بل يريد أنه منقذ بنفسه لأن اعتقاد أنه سبب وهو في قبره غير وارد غير وارد غير واضح ولذلك كان أصحاب الأولياء إذا نزلت بهم شدة يسألون الأولياء دون الله فيقعون في الشرك الأكبر من حيث لا يعلمون ومن حيث يعلمون ثم قد يعتقدون ويفتنون فيحصل لهم ما يريدون عند الدعاء الأولياء لا بد لأننا نعلم أن هؤلاء الأولياء لا يستجيبون لهم لقوله تبارك وتعالى إن تدعوهم لا يسمعوا دعاء ولو سمعوا ما استجابوا لكم وقوله تعالى ومن أضل من من يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة. Seconde possibilité, si la personne est en train de se noyer et qu'Allah tabarak wa ta'ala décide qu'elle ne se noie pas, d'accord, sans qu'il n'y ait yani de cause comme le fait que quelqu'un aille dans l'eau pour la sauver. Allah tabarak wa ta'ala, il a fait qu'elle survive. Et en ayant survécu, qu'est-ce qu'elle fait? Elle attribue son salut et son sauvetage à un wali qui est mort. Un wali, une personne qui est morte et qui est enterrée dans sa tombe, quelque part. Et il remercie qui? Il remercie le wali. Il remercie le wali. Et il croit que c'est grâce à ce wali, ou c'est grâce au fait qu'il ait fait une fois une offrande ou qu'il ait versé des billets dans la tombe de ce wali ou qu'il a sacrifié un poulet ou un mouton pour ce wali, il dit, c'est grâce à ça que j'ai été sauvé. A'oudhu billah.
Jahid. Et bien sûr, même s'il croit que c'est une cause qui a fait qu'Allah l'a sauvé, c'est quand même du shirk. Et là, son acte en apparence, il nous fait croire que il croit que ce wali qui est mort, c'est lui qui l'a sauvé. Directement, c'est pas Allah tabarak wa ta'ala. C'est pas Allah subhanahu wa ta'ala. Et c'est pour cela que l'on voit Ashab al-Awliya, les gens qui croient en ces wali, qui adorent ces awliya, ces soi-disant alliés d'Allah tabarak wa ta'ala, qui sont morts lorsque Allah tabarak wa ta'ala leur fait subir des épreuves, eh bien ils reviennent à leur mort, ils demandent à leur mort en associant Allah tabarak wa ta'ala dans les invocations, dans la demande d'aide. Naam. Mais bien sûr, nous savons de manière claire et explicite que ces gens-là, dans leur tombe, n'entendent rien. Et même s'ils entendaient, ils ne pourraient rien faire pour eux. Car Allah tabarak wa ta'ala, dans le sens, il dit, et si vous les invoquez, ils ne vous entendraient pas. Et même s'ils vous entendaient, ils ne pourraient vous répondre. Ils ne pourraient, exaucer vos demandes. Également la parole d'Allah tabarak wa ta'ala dans le sens, et qui est plus égaré que celui qui invoque autre que Allah et qui ne peut pas lui répondre, et ce jusqu'au jour de la résurrection. السادسة تفطن الإيمان في هذا الموضع وهو نسبة المطر إلى فضل الله ورحمته. Sixièmement, eh bien, le fait de comprendre que la foi à ce sujet, c'est attribuer les bienfaits à Allah. C'est ça la foi, l'iman, le fait que tu attribues à des ni'ma ou à des matar, la pluie, c'est bienfait à Allah, à la grâce d'Allah, à la rahma d'Allah, tabarak wa ta'ala, directement. Sans avoir dans ton cœur une quelconque cause. D'accord. السابعه التقطن للكفر في هذا الموضع السابعه تفطن للكفر في هذا الموضع اي نسبه المطر الى النوم فيقال هذا بسبب النوم الفلاني وما اشبه ذلك. Septièmement, le fait que l'on comprenne que l'incroyance, c'est quoi dans ce sujet? C'est d'attribuer la pluie aux étoiles, d'attribuer les bienfaits aux étoiles en disant que l'étoile est une cause de tel ou tel bienfait. Femina. Femina. تقطن لقوله. تفطن. تفطن. تقطن. تفطن. تفطن. تفطن لقوله لقد صدق نو كذا وكذا. نعم. Femina تفطن لقوله لقد صدق نو كذا وكذا. وهذا قريب من قوله مطرنا بنوع كذا، لأن الثناء بالصدق على النوع مقتضاه أن هذا المطر بوعده ثم بتنقيذ وعده. Donc, huitièmement, le fait de comprendre la parole de certains qui disent que telle étoile a été véridique, telle étoile a été véridique. Et ceci est similaire à leur parole lorsqu'ils disent مطرنا بكذا بنوع كذا. Il a plu sur nous par telle et telle étoile. Donc ça a le même sens en fait. Donc ici le fait qu'il, entre guillemets, ait fait les éloges de l'étoile en disant sadaqa nou, kaza wa kaza. Elle a été véridique l'étoile, ça veut dire que, comme on a dit tout à l'heure, que l'étoile a rempli sa promesse. Elle a été véridique dans sa promesse en répondant à nos attentes et à nos souhaits. Attention. العالم التعليم المسألة بالاستفهام عنها لقوله أتدرون ماذا قال ربكم؟ إخراج العالم ماذا؟ التعليم المسألة للمتعلم لا؟ إخراج العالم للمتعلم المسألة لا عندي التعليم التعليم
إخراج العالم التعليم للمتعلم. إخراج العالم للمتعلم المسألة بالاستفهام عنها لقوله تدرون ماذا قال ربكم. إخراج العالم للمتعلم المسألة. إخراج العالم المسألة بالاستفهام عنها. طيب. Donc, neuvième point, il dit ici le fait que Al-Alim, celui qui est doté d'un savoir, le savant ou celui qui a une connaissance, eh bien, il se doit de donner à ses élèves ou à ses étudiants une notion en leur posant des questions. Bilistifam anha. Comme il a fait le prophète ici, sallallahu alayhi wa sallam. Lorsqu'il leur a demandé, هل تدرون ماذا قال ربكم? Savez-vous ce qu'a dit votre Seigneur? Mais bien sûr, ils savaient qu'ils ne savaient pas. Ils savaient très bien que les Sahaba ne pouvaient pas savoir ce qu'a dit Allah tabarak wa ta'ala. Jaïd. Donc ici, la question, elle sert à sensibiliser les cœurs et à faire que les Sahaba yani, aient envie d'entendre la réponse. وهكذا. وذلك أن يلقي العالم على المتعلم السؤال لأجل أن ينتبه له وإلا فالرسول صلى الله عليه وسلم يعلم أن الصحابة لا يعلمون ماذا قال الله جل وعلا لكن أراد أن ماذا ينبههم لهذا الأمر فقال أتدرون ماذا قال ربكم هذا يوجب استحضار قلوبهم. D'accord? Donc, celui qui enseigne une science, il se doit de poser des questions à ses élèves. Il ne convient pas à un enseignant de faire un monologue pendant une heure de cours sans qu'il y ait un échange verbal avec ses élèves. Il faut qu'il y ait des questions afin de tenir en éveil l'attention de ses élèves. Jaïd, comme il a fait le messager, sallallahu alayhi wa sallam, lorsqu'il leur a demandé, savez-vous ce qu'a dit votre Seigneur, tout en sachant très bien qu'il ne savait pas ce qu'a dit Allah tabarak wa ta'ala. D'accord? Mais on a dit, c'est pour attirer leur attention, pour ouvrir leur cœur à l'acquisition du savoir, à accueillir le savoir avec un cœur ouvert. Jaïd. Donc, le fait de parler ou de prononcer des choses, notamment dans la prière, lorsque tu récites le Coran et le Kérim, tu dois réciter avec ton cœur. Tu dois comprendre et méditer sur ce que tu es en train de réciter. Ou chaque parole dans la salat, chaque dua, chaque mot que tu dis, Allahu Akbar, jusqu'à Assalamu alaykum wa rahmatullah, tu dois le dire avec ton cœur. Mais on voit aussi que même celui qui écoute, il doit écouter avec son cœur. C'est-à-dire que celui qui écoute l'imam en train de réciter telle ou telle sourate, il doit écouter, pas avec ses oreilles uniquement, mais avec son cœur. C'est-à-dire qu'il ne doit pas s'arrêter seulement sur la voix de l'imam ou sa façon de réciter. Ou son tajwid, ou les ahkam, est-ce qu'elles sont respectées? Non. Il doit ouvrir son cœur et il doit méditer sur ma'ani kalamillah, sur l'essence de la parole d'Allah tabarak wa ta'ala. Parce que sinon, tu n'auras pas écouté avec ton cœur. Tu auras écouté avec tes oreilles et tu sortiras de la prière. Et quand on va t'interroger, qu'est-ce qu'il a resté l'imam comme surat? Wallah, j'ai oublié. Al-Fatiha. Ah, tu es fort, Al-Fatiha. Non. Mais après Al-Fatiha, il a resté quoi après Al-Fatiha? Cite. Je ne sais pas. Je ne sais pas. Des fois, même des sourates, du Zamma. La personne ne sait pas. Pourquoi? Car elle ne s'est pas concentrée sur la parole d'Allah tabarak wa ta'ala. Elle n'a pas essayé de méditer sur la parole d'Allah tabarak wa ta'ala. D'accord? Donc, tu dois réciter avec le cœur, mais tu dois aussi écouter avec le cœur. وَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْسِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Lorsque le Coran est récité,
écoutez-le attentivement et gardez le silence afin que vous profitiez de la rahma d'Allah tabarak wa ta'ala. Et ça, c'est une des preuves que lorsque l'imam y récite, tu n'as pas le droit de réciter derrière lui. Tu n'as pas le droit de réciter derrière lui, comme le font certains. Naam. الحمد لله نكتفي بهذا القدر إن شاء الله تعالى فنسأل الله تبارك وتعالى أن يحيينا على التوحيد والسنة ومفارقة الشرك والبدعة والعلم عند الله وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.